Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke YouTube saya, bosku. Dan kali ini seperti biasa selalu pagi ya, bosku ya. Selamat pagi untuk seluruh kecamatan seluruh Nusantara. Sehat selalu. Di pagi kali ini saya akan membahas tentang murai yang serak, bosku ya, atau cekikan batuk gitu ya. Ini ada contohnya. Ini saya punya murai kayak gitu, lur. Mau saya obati. Jadi ini nanti kelanjutannya di part 1, part 2 dan seterusnya gitu ya, lur ya. Semoga sembuh, lur, karena saya praktek juga dari pengalaman yang trotol itu. Kalau yang ini yang lagi masalah ini yang dewasa, lur. Nggak tahu. Karena kemarin tuh nggak pernah saya kerodong, mungkin dia itu nggak tahu ya, makan itu mungkin kaper atau apa lainnya itu nggak tahu sih ya, atau mungkin karena saya jemur kemarin tuh terlalu lama jadi tenggorokannya kering. Dia habis itu minum airnya ya nggak panas ya sedang-sedang gitu, kayak nyes adem gitu ya. Mungkin itu juga bisa jadi masalahnya, lur. Oke, langsung saja kita lihat murainya, lur. Jadi seperti ini, lur, penampakannya, lur. Murainya tuh kayak ini, nanti kayak batuk-batuk gitu dan kayak pilek gitu ya, mungkin radang ya. Harian masih berkicau, cuma untuk suaranya ya tidak terlalu kencang seperti biasa kalau dia sehat. Dia batuk-batuk kayak gitu, loh. Nah, jadi seperti itu, lor, murainya itu kayak gitu. Nah, itu penanganan saya. Untuk fur saya cabut, jadi hariannya itu saya kasih full kroto. Jangan furnya itu diberhentikan, karena fur itu sifatnya kasar ya, dia itu kasar. Kita ganti yang halus-halus dan lembut, dan itu terdapat di kroto, bosku. Nah, jangkriknya juga saya berhentikan dulu, dan sama minumnya saya kasih obat ini, bosku. Nah, extra fit dicoples. Yang kemarin itu yang trotol itu alhamdulillah sembuh. Itu dia itu karakternya jinak, lur. Kalau yang ini tadi karakternya dia itu semi. Jadi alangkah baiknya kalau nggak saya kerodong, tetap biar lepas tanpa kerodong. Dia pokoknya itu ditaruh tempat, jangan itu ya, jangan terlalu banyak gerak dia itu. Biar dia tenang. Dia banyak gerak gak apa, sekali pas kita beri makan gitu gak apa, tapi jangan sampai kayak kita dekati terus-terusan sangkarnya, nanti dia itu semakin gelabakan, dia itu semakin batukan terus, lur ya, bahaya, lur. Jadi ya tetap kita taruh tempat seperti itu, kita biarin lah, kita dekati pas mau beri pakan saja, jangan kita godain atau kita ya pokoknya kita dekati, kita sangkarnya kita apa gitu ya, sehingga burungnya itu banyak gerak. Jangan, lur. Oke, sekian dulu, lur. Mungkin seperti itu yang bisa saya bagikan. Mungkin ini nanti part 1, part 2. Kalau yang trotol itu kemarin itu 1 minggu, itu alhamdulillah dia itu diberi kesembuhan. Semoga nanti yang ini juga diberi kesembuhan. Nanti akan saya bikinkan part 1, part 2, part 3. Mungkin seperti itu ya, bosku ya. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa, bosku, subscribe pastinya, like, komen, agar saya semangat lagi membuat videonya. Oke, bye-bye.